Bomlanzelelanga, boMbingo, boZwane, Nselenduna, ngithuya bakaZwane le evele ezizweni. Kutokhuluma le mdasewethu lo, lo mfanethu lo. Samchuba le sibakazwane le suke ezizweni setha logoba. Lijala kaMbingo vula ingcozi amuza sehlwi. Wathola imbali le evele ezizweni. Kwathiwa-ke akimchube lo mfana lo asidanzane. Weta kaMbingo asidanzane. Nkulunkulu amuhle watala 10 abantwana. Madoda la 8 bafana ababili. Sivileke selabasikhombisa nyalo. Nselenduna siyabonga ukuthi waphuma kaZwane siyakuyala siba labadzala sakuyala ukuthi hambe wasigcebela kaMbingo. Ufike waba imbala kaMbingo wasigcebela kahle. Siyabonga Nselenduna ukuthi uNkulunkulu kubusisile iminyaka le sekusele 100 eminyaka kuphula umleshumi emashumi layifica uphila sibekazwane ke sisike sicela uNkulunkulu awangetele iminyaka leminye leshumi ufike enkulungwaneni. Nselenduna bakazwane bathi bayabonga Nselenduna ukuthi bakazwane bayabonga Nselenduna bathi bakazwane lelikhulu leli alibe iminyaka yakho kwedlula ku-90 ibe 100 years. Nali likhulu phela, lithi likhulu leli. Bakazwane ke bacela ukuthi thubekani limnyaka yelo mfana swane leli sebabhayini likhule ikhokhobe lifike iminyaka engu-100 phinde lengce. Siyabonga boMbingo, siyabonga Mlandzelelanga, siyabonga boNselenduna. Siyahalisela sibakazwane, siyahalisela ukuthi lo mfanethu ngulumgcinile iminyaka leshumi lesiphohlongo lesifica. Ke bathi sibakazwane akaqhubeke abe na 100 years kwengce. Chubeka zwane kwakugcine akubusise anike impilo lenze. Siyabonga sibakazwane. Nselenduna Mangethe. Sikodze Nselendvuna mbi. Lelelisa. Angisayi ngashaya kulingani. Semcimbi impela. Yes.